obedo mwaka abic, mwaka apar, mwaka pyeraryo, pyeradek i kom agenda me ngom, nga mukwongo kelone i kin an wani kwedgi? Wer ma yam awero ni, Bedo opii pe yot, pe wucat ngom, lurok tye ka bino ni, tin it has come to pass. Dong an abino ka cung me cito i ot moko cik, wek an acimok cik, abed i kin lumok cik an kikoma, wek tam ma yam an abedo ka kato kwede i wer-ni, tamme dong onyak nyige nongo atye i paliament. I ot moko cik, lok tek kunnu. Tye cik mukene ma jo mukene kelo ma nongo cikke cwako tekwarogi keken, pe tekwarowa. An omyero aridde awac ni nen ba, kadi ka bed dong okelo cik ma favoring wun keken, megwa moni bene tye kuman, obed iye bene. Pe dong waye cik pa jii keken ma nongo cikwa pe iye. An abino ka cungo pi ngo? Lupatula abuga. An abino ka cungo pi ngo? Atye ka medde ki yarone. An ita bit ba. I nino ca ma an acito ka cung i Cwa West, onongo an aneno bal ma Acholi pe oneno kunnu. Awaco ni wun ba, jo moni weng ya gin opposition, ento joni cuwal gitye yelo. Wun wungeyo cuwal ayelo pe kanne ba? Cuwal ayel kono dyewor, kono dyeceng, kono ca me pe kanne. Iromo ruko gire gin mukene i wiye kany. Ento teka itime manok omi lipik yelo.